que está bueno, que es adivinar. Había uno que era adivinar el auto. Por la óptica. Por la óptica. Headlight, a ver. Por el sonido. Me gusta por el sonido, Sí, por el sonido me gusta. Me gusta. Y bueno, me gusta el sonido. Y el de sonido lo voy a poner en YouTube. La quiero hacer. Y el sonido me gustó. Este está bueno. A ver, ¿qué es The Car by Its Sound? Ese me gustó, ¡Upa! Me gustó estos, Ese, el de Vicio Racer. Poné el de Vicio Racer que el tipo es buenísimo. Ok. Vamos a hacer ¿qué es The Engine Sound? ¿Qué quiere decir? Adivina el auto por el sonido que hace. Estoy en una llamada con Juanba. Juanba, saluda. ¿Qué tal? ¿Cómo andan? Ahí está. Vamos a estar jugando y vamos a tratar de adivinar sin que nos tiremos mucha data entre nosotros como para hacerlo más fácil. Así que vamos a hacer vamos a ver este video. Chat, si quieren participar, bienvenidos sean. Ok, a la cuenta de 3. Dale. 1, 2, 3. Ok, pues pausa. Dice, instrucciones. La meta es que tenés que adivinar correctamente el motor, dependiendo, bueno, el sonido, entre 3 opciones. Tenés 3 opciones, está bueno esto. Mirá vos. Está bueno, Claro, me gusta 3 opciones, está bueno. Si no, a ver, si querés después podemos hacer modo imposible, que es adivinarlo solamente. Sí, y estaría bueno ese. Estaría bueno ese también, lo vamos a hacer, Sí. vamos a hacerlo después. Dice, tenés 30 o 45 segundos para escucharlo y después 15 segundos de conteo para elegir tu respuesta. Claro, Dice, después de eso se va a aparecer de qué motor específicamente, a qué auto le pertenece, y la mayor cantidad de puntos que recibas es que sos más fanático de los autos. ¿Ok? Dale. Round 1. Ahí va. Estoy escuchando un buen turbo. Está difícil. Opa. Es un 6 cilindros. Para mí, yo voy por C. Es el RB26 de un Skyline. 2JZ. Ay, ahora no sé. ¡No! 1JZ, casi. Era el 1JZ. El 1JZ era 1JZ, sí. Era ¿sabes por qué 1JZ. No se moldaba tanto. Te digo igual, ¿sabés cuándo me di cuenta que era el 1JZ? En el último de todos. Sí. En el último sonido de todos, la última aceleración de todas, dije, Sí. es ahí. No, 2JZ, sí. Bueno, pifiamos no, los dos. dos. 2JZ 0 puntos. y bueno, perdimos los dos. 0 puntos. Bueno. Esperamos un segundo. ¿Qué hace, Ma? Hola, señora Castelote. Sí, escúchame, ¿te puedo llamar después? Chao. Ahora sí, un saludo para mi vieja. Buenísimo. Ya sé, me parece que es. Pero esto es otra cosa. Es un Carrera GT. Carrera GT, sí, Carrera GT. Carrera GT. Porque el L-Fate tira cambios Sí, automáticos. más automáticos, sí. Es un Carrera GT. Sí, vámonos, pibe. Sí. Vámonos, pibe. Qué legendario es este auto. Un saludo a Paul Walker. Round 3. Tiene sonido 4 cilindros. No. Espera. O V8. Espera. O 6. 6 cilindros. 6 cilindros. Ya sé. Mirá, con los ojos cerrados. E46 M3. Sí, tiene raspi, tiene raspi. Con los ojos cerrados. Esto lo pueden ver todos. E46 M3. A las opciones. ¡No! ¡No está! Amigo, Ay. ¿vos me vas a decir que es un R32 3.2? Sí, o un SEAT. Yo voy por el SEAT.
Seat León. Seat León. Voy por el Seat. Sí, ¿Viste? Yo pero te amigo, dije. amigo, era el mismo ruido que un E46 M3. Ah, era por el Raspberry, por los Raspberry, pero no era por el. No era el Round mismo. 4, a ver. Bueno. Esto sí es un 4 cilindros. No, no es un 4 cilindros. Ah, Es un 6, es un una 6 335. dBm, es una 335, un Base 58, 40, N54 algo. N54, sí. Es una N54 o N55. 135, 335, algo de N54. A ver. Sí, es seguro. Sí. Hasta te digo que no sé si un B58, Sí, es 235, el BM, 235, Está, chao. 235. Porque aparte se escuchan los turbos. Se escuchan los turbos y los Porsche esos no tienen. 996 no tiene turbo, a menos que sea el turbo ese. Olvídate. Vamos a los pibes. 5. Ya sé qué es. 5 cilindros. Focus RS o Volvo C30. No es un RS3. No. ¿Es un C30 o es un Focus RS? O un Volvo. ¿Cuál es un Volvo C30? Ah, sí. Perdón. ¿Un Volvo C30 o un... O un Focus RS. O sea, un Focus RS? Alguna de esas. A ver qué dice. Tiene que ser. Pero 5 cilindros. Volvo acá, el T5, ese. El Volvo del T5. El T5. Escuchá ese turbo. Jo, el Fiat podría ser, pero dudo. Parece el Volvo. Voy por Volvo. ¡No! 2.2 turbo. Dale. ¿En serio? Bueno, igual estamos acertados en que esto era sonido de 5 cilindros. No, sí, a ver, es alevoso el 5 se renota. Bueno. No estuvimos tan No, bien. creo que tuvimos 3, no, nada más. Estuvimos ahí. De 3 de 5, ¿no? Tuvimos ahí 3 de 5 hicimos. 3 de 5. A ver, vamos a buscar otro igual. Bueno, El 2, está el 2 del pibe este. ¿El 2 del pibe este? Sí. Acá. V8s. No, pero ya me dice que son solo V8s. No me importa. No sé. Bueno, ¿V8 de qué? A ver, vamos a hacerlo. Solo V8s. Hacemos este que es el episodio 2 solo de V8s. Así que vamos a adivinar V8 de qué auto. ¿Ok? Todos V8s, pero ¿de qué auto? Tiene pinta de una 360 Challenge Stradale. ¿O no? Está recruzado, amigo. Tiene una leva potente. Ay. Te diría que es un Charger. Es un Charger. Un Heavy. Estoy por ese lado. Para mí sí, dice que es un 2 Heavy. Charger. ¡No! Ay, un GT40, boludo, la puta que lo GT40. parió. Nos cagó. Hubiera elegido un GT40 la segunda opción, pero no, ya no cuenta. Sí, me parecía nasty. Round boludo. 2. Ya, vamos mal. Alemán. Suena alemán. Espera. Alemán. Esto es AMG. No, pará. Hasta te podría decir RS4, no sé por qué. Pero tal vez. la ¿Es estoy automático pifiando, en no esta? sé. ¿Qué será? Esa boludo? caja medio lenta me tiró a Mercedes-Benz de los años Esa- 2000 y esa- pico. 2000 cortos. Mercedes-Benz 500i. Me suena Yo digo, mucho el che, la 412, 8, para mí es el 8. ¿Vos qué decís? ¿Qué decís vos? ¿Qué decís vos? El Audi. ¿El Audi? ¡Ay, no! Es la carta de Mercedes. Estaba a punto de tirar esa, amigo. Bro, vos decís lo que a vos te pinte, No, es que
Pero, o sea, no me terminó de convencer el último sonido de todos. Es que no era C63, el C63 es mucho más asqueroso. Sí. Esto es un Ferrari. Esto es Ferrari. Flatplane. Esto es Sí, Ferrari, puede ser Ferrari, puede seguro. ser Lotus Esprit, puede ser. No, Esto es sí, un Ferrari. eso no. Esto Sí, no. es un 430 puede ser. O 458. Sí, puede ser algo así. A ver. Dale, boludo. Algo más difícil. Para mí es un 430 escudería. La Challenge Stradale. Pará. Challenge Stradale. Para mí es escudería. No. La Challenge Stradale. Pero también no es hijo de puta, boludo. Me ponen No, uno bueno, al lado del F40 otro. no es- La F40 pero no hay nada tiene chance. otro ruido. Esta tenía ruido de auto de carrera. Ese era el tema. A ver. Upa. Upa. Nasty. No me suena nada esto. O sea, sí, pero... ¿Sabes qué? Es un N92 M3. No tiene launch control. ¿O sí? Corren Stingray. No, Panamera GTS. ¿Viste? Sí, era Panamera. No, yo me quedé helado, ni elegí, boludo. Y es Digo que ¿sabes me por qué? resonaba- ¿Sabes por qué me pudo haberlo resonaba delatado? M3. Que era lo que tal vez me di cuenta lo rápido que pasaron los cambios. Sí, el launch Y control... no hay caja americana que tenga esa fase de cambio. No. Ponemos un sonido de afuera, boludo. ¿Qué es esto? Re americano. Sí. Esa caja larga automática. Passat W8. El W8. W8. Es un Algo doble- me dice W8. sí. ¿Vos? Toyota Soarer no es. El Volvo S80 no, Passat. No. Era el Volvo, mira vos. Estamos pegando ¿Qué una, ocho? amigo, Qué lindo que suena, boludo. Suena muy bien, Si Volvo tuviera un poco de reveta en Argentina, lo compraría. Che, no, que nos pegamos una, boludo. Nos pegamos una, boludo. A ¿Cómo se ver. nota que tenemos motores chicos en Argentina? Sí, como nosotros somos 4 cilindros acá nada más, sí. Somos 4 Acá cilindros. te identifico, un 206, un Corsa, un Gol 3, todo lo que vos quieras. No, boludo. No estuvo fácil, Está No, complicado. ese estuvo re difícil. Está Me complicado. sentí un boludo. A ver, otro. ¿Estamos a la cuenta de 3? Dale, dale. 1, 2, 3. Supra. Supra. Sí, Supra. Supra. Este es fácil. Fácil. Amigo, el anti-lag two-step, esto es... 2 segundos lo reconoces. Literalmente. Amigo, los tiros que tira. A ver esto. Muy poco tiempo para pensar. No voy a mirar, no voy a mirar. No hay nada. No voy a mirar, no miro. Ni me lo hubiera imaginado el Es un SR26. GTR R26. R33, mira, muy bien. Va Valentín, bien Valentín. Bien Valentín. 2 de 2. A ver. Ojos cerrados. RX7. Wankel toda la vida. RX7 Wankel. Rotativo. Sí. Este bien fácil. A ver, este no diga nada, Ojos cerrados. Seis cilindros. RXX, mira. Pero boludo, ni te dio tiempo, no te Espera, da tiempo espera. ni que acelere. Yo no abrí los ojos,
¿Qué es pasó? ¿Qué dijiste? un JZ? No, boludo. NSX. boludo. No, nada que ver. Ni lo escuché. 6 cilindros. A ver este. Subaru. Subaru. Esa, boludo. Toda la vida. Toda la vida. Sí. Ese motor boxer es de lo más fácil de reconocer de la historia. Si no conoces ese ruido, no podés ser considerado un fanático de los autos. Tan fácil de reconocer la impresa. Otro. No digas nada, Evo. Ay, no. No digas nada. No digas nada. Cuando vi el Two-Step dije, eso es algo con turbo. No puede ser una CRX, boludo. Pero, No me boludo, digas, tipo- boludo. No me digas que yo no estoy mirando, tipo, los Sí, quiero escuchar. boludo. Porque ¿sabes qué estoy haciendo? Te dan 10 segundos crotos y esos 10 segundos no me sirven. No digas. Pero una CRX con ese two-step. A ver. Esto es un 5 cilindros. Sí. ¿Qué es? No lo vas a averiguar. No saca ni pedo. Un 4. No. Ah, bueno, boludo, pero no es el mismo que un Audi 4. Casi. No, es un Audi 200. Z. Es el trombón. Ay, casi, boludo. Espera. ¿R35? Sí, R35. ¡Vamos! ¡Oh, Valentín! El tema, boludo, te lo ponen cuando Cuando yo lo traté regula. de averiguar antes, cuando estaba regulando. Y esto te lo tienen que poner para averiguarlo. Claro. A ver este. ¿Qué es esto? No digas nada, ¿Qué es esto? 911 Turbo, mirá, no tenía ni idea. Este es fácil, 458 Italia. 458 Italia. 458. ¡No! 918 Spider. No, 918. Suena muy Evo, parecido. me troleó. Sí, no, alta Boludo, troleada. ¿Cómo salió eso? ¿Qué troleada me comí? ¿Qué troleado me comí? A ver, el otro. ¿O termina acá? No, termina acá. Che, difícil este, Difícil. Bueno, estuvo bueno, boludo. Estuvo la bueno verdad que, este. la verdad que hay muchos que te desafían. Decir, Ojo, che, está bueno, boludo. ¿qué por Está hacer? bueno, me gusta.